Nyob zoo tsoom sawv daws, tam sim no kuv tuaj kev kiab tshuam huj. Tam sim no kuv thaij me ntsis, thaij me ntsis mus. Siab tshaj plaws tsoom phooj ywg na. Yog tias tus nws muaj tsheb tsis kav mus saib ib zaug na, xws li kuv tus kheej los kuv yeej tsis kav mus saib. Ub, txhiaj neeg kawg li. Ntawm no nej saib na, tsev no poob rau nram hauv hav na, nej saib na. Ces siab tshaj plaws no. Nws yog lub roob uas siab tshaj plaws li tsoom phooj ywg na, nej saib no. Txaus ntshai kawg li tsoom phooj ywg, ntawm no tus dej no uas sab txoj kev muaj txoj kev nkhaus no ces yog los kiab ceg na, pab ha, pab ha. Ntawm no mus rau tshav txoj kev ncaj no mus rau tshav puam kiab na. Tam sim no ces tuaj txog teb chaws no ces siab tshaj plaws, txaus ntshai kawg li tsoom phooj ywg nej saib na. Siab tshaj plaws tsoom phooj ywg nej saib, txaus ntshai tshaj plaws li. Tej qhov chaw no yog thawj thawj zaug yus tuaj txog, yus tuaj pom thawj thawj zaug na tsoom phooj ywg na. Yus thaij me ntsis rau nej sawv daws thiab, nej tsis zoo nkauj heev txhua leej txhua tus, yog leej twg xav tuaj saib los tuaj tau kawg na. Saib na. Ntawm no yog ib lub roob siab tshaj plaws li, tsis muaj tus neeg twg yuav kav mus na. Saib na, kho siab tshaj plaws li, teb chaws zoo li no kho siab heev na ib tsoom phooj ywg. Yog leej twg xav saib xav pom teb chaws zoo nkauj li no, yuav tsum tuaj tau tuaj tsham thiab na. Nej saib na, zoo nkauj heev thiab. Yuav thaij rau nej sawv daws pom teb chaws li no ces zoo nkauj heev na ib tsoom phooj ywg na.